Manera nos a informa nos televidentenan e siman aki, Plaza Daniel Leo ta yegando cerca di ta completa. Un di e cosnan cu ta falta ta e construccion di e fontein. E preparacion pa Plaza Daniel Leo a haya un fontein sofistica cu a tuma su tempo, ya cu tabata tin hopi cos pa haci. Na prome lugar mester a coba un buraco basta grandi y profundo pa por fit e volumen di e tanki y su maquinaria. Den e ultimo simannan e trahadornan di Manbraca a pasa ta construi e formaleta pa e baki cu mester bin tur rond di e fontein. Awe mainta tabata asina leu cu e compania Atco a cuminsa cu e proceso pa basha e concreet. Manbraca a construi e formaleta den yen di compartimento chikito pa asina contene e cement miho. Pero Atco di su banda mester a produci un concreet mas diki pa e por mara miho y pa e awa no huy cu e cement ora cu bashe. E inconveniencia di esaki ta cu e concreet diki tabata pega den e tubo y nan mester a bati e tubo constantemente cu mokkel pa asina e cement por sigui choria. Tur esaki a haci e proceso mas lento. Pa Noticia Benochi, Emily Hudson.